Joto na hambai tei jobani sibai yafaro Phainai 14 tarik Tripura mothabai law jijak kaisa mega gathering o gathering go sini sibai jola district ni Joto Tripura dofa sini surviving existing ni Bagwi sing Joto no sini o mega gathering o Phainani Bagwi Tripura dofa 19 dofa ni Joto no sini o gathering o manjana Bagwi kobok jabo ang sanana musungo haisi oro kuno राजनीतिक हिंसा वांसोकी चिन Tripura दफा Phainani Bagwi o चबाव Tripura मथा रिंगु हनै निनि तै गुबुन पार्टी खायनाय बीजेपी सीपीएम जेकुनु पार्टी न तर जगह वई दफा न तर जगह चिनो Panda o Phainani Bagwi as a Tripura Mathani warriors ngang Joto Lukurok no ani khani hanuma yafaro sung nainai di chini Tripura dofa 75 বছর মই chini je odikar sung asuk tolo kulukha abni Bagwi sung abno wan sugunyo chini dofa no Phainani Bagwi bobagrani bisingtike Chin Tripura dofa yok sama manai awasung bonono pucawo bini Bagwi sung oputuno nargunyo bobagrani hinjak Phainai 14 tarik Phainai 14 Oktober 2023 sini Khumulwng go kaisa Tripura dofa ni yok samana ruksawoi kaisa mega gathering ngai ba nani thangi dongo oro jottono Lukuthum no phai manja Phainani Bagwi ang non thani kobong yafaro asuk kok kusarma ani kisisia je live phani muthaka jottono khulumka chini bobagra ayuglokthung Tripura dofa ayuglokthung